Pu Chairman, nihin ni ah hin na sian bantuk le The Lai Autonomous District Council Constitution, Conduct and Business Etc. Rules 2010 Rules 128 nak le 134 nak i a chim bantukin kum 2019 2020 thla thlali April to July 2019 chung i kan phaisa hman ding i ruahman vote on account cheng nuai 6,000 le 412 le 60 6 le supplementary demand for grant 2018 2019 cheng nuai 2,956 le 60 le 8 hi kan host zah a kaimi ah hin ka van pharh. Pu Chairman, mah hi kongkau ah hin ka van chim chap duhmi cu kan hngalh cio bantukin Member of Parliament i thlan ding ruangah Central le State cozah zong nih vote on account in an kalpi le cu bantuk in kannih Lai Autonomous District Council zong vote on account i kan kalnak hi a si. Vote on account kan phaisa hman ding ruahmannak kha kan hmuh cio le budget puitling full-fledged budget kan pharh khawh lo ruangah phaisa hmannak ding tampi chiah khawh a si lo. Tu i require amount kan chiahmi zong kha salary le administrative cost etc. caah a si. Cuticun thla thlali April 2019 tang i July 2019 vote on account i kan phaisa herhmi cheng nuai 6,000 le 412 le 60 6 hi hi bantuk hin hmannak ding ruahman a si. Pakhatnak ah 01 GIA to LADC ah salary caah nuai 1,500 le 87 7, non salary caah nuai 261 le 60 6, a total kha 01 GIA to LADC ah khan nuai 1,367 le 53 3 a si. 02 GSFC uat ah hlawhhlam salary caah nuai 4,841 a si le non salary administrative cost kan timi makha caah khan nuai 83 le 30,000 a si. A belhkhawm kha 02 GSFC uat ah khan nuai 4,924 le 30,000 a si. Cun a pathumnak ah 01 LADC VC ca bik ah khan salary caah nuai 80 le 30,000 3 a si. Non salary ah nuai 42 le 50 a si le a belhkhawm kha nuai 60 le 88 3 a si. Local revenue timi ah khan nuai 60 chiah a si. A dawng tein cheng nuai 6,412 le 60 6 a si. Supplementary demand for grant 2018 2019 kongkau i ka chim nolh duhmi cu a hmasa in kum 2018 19 i kan budget estimate kha a si. A dawng tein nuai 1,494 le 7,000 a si. Hi bantuk hin ruahmannak kha rak tuah a si. Pakhatnak ah 02 GSFC uat ah nuai 1,131 le 15,000 a si le pahnihnak 01 LADC VC caah khan nuai 182 le 50 a si. A pathumnak 01 GIA to LADC ah khan nuai 3401 le 50 a si. Local revenue ah khan nuai 180 a si. A dawng pipi in nuai 10,700 nuai 10,4794 le 700 a si. Cun supplementary demand for grant 2018 19 i kan budget ding cu hi bantuk hi a si la. Pakhatnak ah 02 GSFC award ah nuai 1,594 le 60. Pahnihnak 01 GIA to LADC ah nuai 1,346 le 21,000. Local revenue ah nuai 50 le 80 le 7,000. A dawng tipi in nuai 2,956 le 68,000 a si. Mah hi kan phaisa don chapmi hi a pumpi cangin nuai 1,999 le 85,000 hi seven pay kan hman ve ruangah seven pay salary le seven pay area hrang i Mizoram cozah nih a kan pek chapmi a si. A dang nuai 956 le 83,000 hi works hrang i a kan pek chapmi a si fawn. Mah hi vialte phaisa a kan pek chap hi Mizoram cozah cungah ka lung ai lawm taktak i lunglawmhnak bia zong ka chim. Cun local revenue collection ah kum 2018 19 i kan budget ruahmanmi kha nuai 180 a si lio ah nuai 195 le 87,000 kan hmuh. Nuai 50 le 87,000 lai in kan budget ruahman cia kan lonh khawh hi rianṭuantu officers le staff ho ṭhahnem ngaihnak a si ruangah staff ṭhahnem ngaih ruangah a si ti ka hngalh. Officer le staff vialte cung zongah lunglawmhnak bia ka chim fawn. A donghnak i ka van chim duhmi cu vote on account hrang i kan phaisermi thlalica ah nuai 6,412 le 66,000 le supplementary demand for grant 2018 2019 cheng nuai 2,956 le 68,000 hi upatmi member vialte a ka pompi dingin kan nawl hna. Pu Chairman ka lawm. Pu Chairman ka lawm. Ni ni le tutan kan sonneihnak ah Laifa hna ca le kan ram ca i hruaitu tling Pu F. Mang Hnun, ex-MDC, uinak bia chim a hau hi a poi in a lungchiat thlak taktak in ka hngalh. Pu F. Mang Hnun hi Lai miphun le Lairam a dawtu Lai fa hna caah hruaitu ropui a si. Lairam mipi vialte i hruaitu le pacan i kan neihmi zong kha a si ti ka biahmai ah ka chim duh. Pu Chairman, a cancin na van chiarmi ṭang le a dirhmun a kal umtuning kan hngalh. Mi hranghrang ṭangin Pu F. Mang Hnun hi cawng lio a si lio le a no lio ṭhalai si lio ṭang i Lairam le miphun a dawtu le Lai fa hna ca i rilru a pe tlatmi a si ti a lang ciang ngai in ka hngalh le cawng lio a si lio ah Silong i sacawng i um lio ṭang khan kha lio caan ah khan Regional Council hna a neimi kan si bantukin Regional Student Association hna zong kha amah ho in dirh kha a si le ka lio caan ah kan miphun le kan ram ca i ruahnak fakpi i a rak sengmi le hruaitu president hna zong ṭam li ngawt a rak simi kha a si. Pu F. Mang Hnun hi kum 1965 ah khan BA hna St. Anthony's College tangin a dih le mah cu hnu ah ram le miphun a rilru ngaihtuah tlattu a si vangin Assam Chief Minister ka lio i Chief Minister a simi Pu Chaliha nih khan Regional PL Regional Congress President caah khan van ruat in ca a cawn khawh hnu ah ram le miphun caah ram rian ṭuan ding i aa pe i hruaitu kan neih hmasakmi kha a si. Politics lei ah kan ram le miphun caah hin hnuhma tampi a ngeimi le hruaitu sinak zong a rak ngeimi chimcang bantuk khan MDC zong ṭam nga te meuhmei rak thlantlin cangmi le MLA hna zong ṭam khat thlantlin cangmi kha a si le kan hngal bantukin Lairam sorkarnak cozahnak i kaihhruainak zongah voili te meuhmei CM rian hna rak tlaimi le chairman rian hna zong a rak tlaimi kha a si. MLA si chungah khan MIFCO chairman hna zong kha a rak tlaih chih ti kan hngalh. Cu pinah kan ram le miphun caah tiin Lairam People's Party LPP hna zong amah ho i dirh i hruaitu hmasa a si le ram le miphun caah ngaihtuahnak le a phak ang tawk i rian ṭuanmi a si. A hun politics ram le miphun ca i a hman chungah a thih ni tiangin a caan dongh tiangin ram le miphun ca i caan a hmangmi kha a si le a caan dongh tiang khan Congress Party ah um in Lai District Congress Committee zong i President si i a caan dongh tiang i Vice President sinak kha tlaimi a si. Kan chim cang bantuk khan a cawn lio ṭangin a caan a dongh tiang khan hruaitu ropui, hruaitu rintlak a sinak hi Lairam mipi nih hin kan hngalh in ka hngalh. A chungkhar le a tu le fa le dawng khat hmanh ngaihtuah kho lo i Lairam le miphun ca i theihtawpi caan hmangmi a si le cucaah cun Lairam mipi nih hin kan philh khawh lo ding kan hruaitu ropui kan caan hi a poi in a lungsia thlak tak in ka hngalh. Chimcang bantuk khan hun zeimaw cen ṭangin nikum lei ṭang khan kum hmasa lei ṭang khan amah taksa ah harnak le zawtfahnak hna a um. Mah cu ruangah cun i check up in le sizung hna hmun hranghrang kal in Mizoram chung lawng si loin Shillong hna ah Mumbai hna Calcutta hna zongah i zohkhenh in caan a hmang le cu hnu ah Lawngtlai hmun ah hong tlung in LCMC hna zong khan caan reipi kha enkawl a si. A ṭhat chuah kan rin ko lio ah a zawtnak a intemnak reipi a tuar hnu ah a kan kaltak le a zawt lio zong an kei zong voi tam amah va hmu in va kan in ka kal ve. A ruang vui ni le a thih ni zongah khan tlawmpal bia ka chim le ka i a cak ti lo hnu zong i biaruah kan duh le biachimh ta kan duh a timi hi ka rilru ah ka philh kho lo hrimhrim le ka lio i a bia ka chimmi cu Zeiti si zongah kan ram le miphun nih hin ṭhancho a herh tuk le kan miphun damnak ding hin theihtawp in ṭhangthar ho le tuhun i caan ṭha neimi nih hin ṭan rak la hramhram u. Kan caan lio ah phak ang tawk in ram le miphun caah khaticen rian kan ṭuan. Sihmanhsehlaw nihin ni ah hin kan miphun kan sinak ding kan si rih lo ti hi a hmu fiangtu ka si ti kha a chim. Kan unau le Mar pawl kan timi hna, Mizo kan timi hna zeivang thla ni ni kan phak hna lo kan ti ahcun Laimi nih hin palhmi kan nei rua ka ti a ti. Mah cu a chimmi cu Laimi nih hin kan zumh kan Pathian hi i hngahchannak taktak i kan hman i Thlarau Thianghlim kan ram i Thlarau Thianghlim i lalnak a can tikah kan ram hi a danglam la ti hi ka thlirmi le ka rinmi a si ti thu zong a chim. Mizo pawl nih cun cu hlan ah kanmah ai sannak bik an nei lo. Sihmanhsehlaw nin ni ahcun kan phak lonak hna sang ngai cang. Zei ruangah kan ti ahcun annih nih cun Thlarau Thianghlim Pathian til ti khawhnak le harhtharnak an can. Mah cu an can khawhnak ding cun an miphun ṭangin i fial in kha siram ah harhtharnak an can khawhnak dingin pur an caw le mah cu kannih miphun zong i kan mamawh tukmi si. Pathian nih a kan dawt le miphun ah a kan ser le ram a kan pek le mei kan enkawlnak ding ah hin a poimawh bermi cu Pathian kan hngalh i Pathian ṭih bu te i ram le miphun hi a kalcho a ṭul. Cucaah cun theihtawp in tu ṭhangthar le hna le nihin ni roreltu nih hin Pathian hngal bu i ram le miphun ca rian an ṭuan a ṭul ti hna zong kha a ka cah ve. Ka rilru in ka philh kho lo. Cucaah cun nihin ni zongah ka van chim duhnak si. Kan ram le kan miphun a dawtu ram pumpuluk i hruaitu tling in kan ngeihmi ram le miphun i pa chan i kan deihmi nihin ni ah a sunnak thu chim a hau hi a lungsia thlak tak takin ka hngalh. Nihin ni ah kan nin i ti khawh kan nei lo. Sihmanhsehlaw kan ram le miphun a veinak kong i a biacahmi hna, kan ram le miphun ca i a rianṭuanmi tampi hna a hnung zul i hma la cho ding kannih ho hi nin ni i Pathian khawngaihnak vang i roreltu member pawl vialte hna zong nih hma la cho ze ding kan si ti kan hngalh thar zong a ṭul in ka hngalh. Kannih nih ti khawh kan nei lo. Nin ni ah a kaltakmi a nupi le fale le a chungkhar le hna le Lai fale hna hi kan li a leng hrawm kan ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kaltakmi a chungkhar le Lai miphun vialte he a kan umpi ko la ti hi kan thlacamnak le kan duh thusam a si ti zong ka van chim duh. Nin ni ah kan hruaitu le kan mi hmasa le kan ram le miphun ca i hma a rak ṭuan cangmi i a kan kaltak hi rilru le thinlung taktak kan ui in poi kan ti thu kha tawi tein Pu Chairman ka van chim duh si. Ka lawm. Le tunah chuan kan member zahawm tak Pu Ep Rohnuna opposition leader thusawi turin kan sawm e. Pu Chairman, kai lawm. Nihin ni ah kan ram, kan Lairam a dawtu le miphun a kilvengtu kan zohchohmi Pu F. Mang Hnun sunnak bia mah hi ho si chim a hong hau hi kan miphun le kan ram hrangah vanchia ngai a si ti hi biahmai ṭhi ah ka chim duh le Pu Mang Hnun hi kan hngalh bantukin miphun le ram zawnruattu a si le kan ram ah lehkha thiam hmasa kan timi lak i ai telmi a si. Makha lio hna cun lehkha thiam kan ram nih Mizoram ang zong in kan neih tam hna lo ruangah duh selaw cu amah zawn i ruat selaw cu rian ṭha le rian sang tampi ṭuan khawh ding a nei ti a fiang le Mizoram UT hong si zongah khan lehkhathiam an um hna lo ruangah lehkhathiam pawl kha officer ṭhaṭha in an sawm hna. Asinain mah cu zawn ruat loin amah le a dawng le ṭhatnak le i nuamhnak zawn ruat loin a miphun ca i hreawm tuar cu a thlan le cu ruangah cun a rian Shillong i a ṭuanmi zong bantak in Congress founder president si in kan ram ah politic hram a van i thok le amah hi leadership quality nei ṭha ngaimi si ti a fiang ngai si. Zeitintiah mah cu kan chim khawh ti ahcun mah kha Congress hrang i campaign a van beih ah khan khua kip ah ke in an hong fang le Congress ṭhatzia le kan ram le miphun hunchonak dingah Central hna Congress hnan bawi le mah cucu kan dir chuah khawh ve nak dingin lam ṭha sila cu ruangah cun Congress ah um hna usih tiah sawmnak khua kip ah a neih le biachimnak a neih le mah kha bia chimnak ah khan mi nih amah kha zumhtlak ah an ngaih le Congress si ding khan enrollment fee pek a hau le mah cu enrollment fee pek ding ma kha lio khan tangka har lio si ṭung le pek awk an neih lo ruangah khu sifun hna asilole kawmpeh i tu lio cun kawmpeh ti hmanh hi kan hngal ti lo meithei la peh hi a um em em ti lo le kawmpeh hna in khua kip ah enrollment fee kha an pek hna a si. Mah cu nih cun amah hi personality convincing power mi tei khawhnak biachim zong a thiam le amah hi mi zumhtlak hrimhrim a si ti zong a fiantermi a si. Ticun caan a hung liam le a lung i a ruah cemmi cu kan ram miphun le kan ram khuachuahnak le kar kan hlannak ah kan ram hi ṭhangcho lengmang ko seh ti hi a duhmi a duh cemmi a si. Amah hi miding a si le marhol i hlemhletnak kan timi nei lo i lungthin ruahnak ṭha neimi le mi zumhtlak minung a si. Cun kan miphun le kan ram caah cun tampi kan chim la lo le zeipaoh tha thawh zong a huammi minung a si le kan ram le miphun hi zei he hmanh thlen khawh ah a ruat lo. Zei he hmanh compromise khawh ah a ruat lo. Kan ram le miphun zawn ruattu taktak a si. Cuti si ruangah cun a lung milung ṭhawng a si le mah thil timhmi cu a si khawh hlan lo bang lo i a tlamtlinter timmi minung mi zohchun tlak a si. Cuti si ruangah cun mithiam mi nih an chim le kannih nih kan hngal phak lo le lekha chiar tammi hna nih an chim le Pu Mahatma Gandhi kha khuazei level hmanh ah hnampa ti resolution a um lo ti si. Parliament zong nih hnampa in resolution an pass lo le zeihmanh an tuah lo ti si. Si ko hmanh selaw mi lungthin ah fekfuan tukin ahote hmanh sut khawh lo dingin hnampa sinak kha fiang tein a um. Cu bantuk cun Pu Mang Hnun zong hi kan ram ah kan miphun lakah mi kan hnam hruaitu a si ti i mi vialte i zohchohmi le ṭihzahmi minung a si hrimhrim ko ti hi ahote zong nih kan chim le kan hngalh ciomi si. Cuti si ruangah cun hi kan miphun ca zongah kan lungpi kan i phenhnak miphun dang zong an van kan zoh i ṭihzah kan kainak cu mi pakhat cu Pu Mang Hnun hi a si. Mah miphun le ram zawn a ruah tuk ruangah hlah maw MLA sinak zongah khan sinak ṭha kha tinco khawh lo ti hi mi ruahnak hi um pengmi a si. Cuti bu cun ralchiatnak nei loin kan miphun le kan ram dirkamh in a sinak ang ang in khoika hmun paoh ah kan miphun le ram hrang i tlangau i kan miphun le ram zawnruattu minung a si. Cu bantuk mi kan ram i pa chan an kan chanpiaktu le kan zohchohmi caan reilote i an kan kaltakmi hi ngaihchia ngai a si le anmah dawng lawng si loin kan miphun le kan ram ca zongah sunnak nasa tuk a si le mi i tu le bang ahcun mihlun kan nei ti hna lo le an nih hna an hong um ti lo le bang hi cu kan miphun kalcho lengmang nak ding zongah hin thinphang ngai a sinak a um. Cuti si ruangah cun Pu Mang Hnun hi a ui om tak zet le kan miphun le kan ram zawn ruatmi nih cun a ui lomi fahrim an um ka zum lo le nihin zongah hin kan miphun hrangah cun a um lo hi vanchiatnak ngai a si ti hi mahi hosa ka chim duh le asinain ti khawh kan nei lo le kal ding mahi khuavel hi thihnak ram a si ṭung le kanmah nih ui len ko hmanh usilaw a caan a tling le an kan kaltak cu a si ko ṭung le zeiti zongah a nupi le a fate a thlah le hna tu Pathian nih thluachuahnak pe lengmang ko hna seh ti kha ka van chim si. Pu Chairman, kai lawm ngai.